إن الحمد لله. An realite, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par wasila so piare Habib, Nour pour Nour, Sayyid al-Alamin, Khatam al-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janab Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ki ankor enn fwa mo pe adres ou lor laparol, lor bann pretex otman banal de Kari Mansour pou sove dan deba. Dan so kozri ki li ti fer a Masjid Gulzar-e Madina a Sainte-Croix, Kari Mansour, apre ki li finn fer fos serman lor Allah Ta'ala e Koran Sharif, li finn koz bann tre gro mansonz, bien gran mansonz, an fezan krwar ki li pa ti vinn dan sa diskision pasifik ki mo ti invit li la, zis selman parski li ti per ki Sheikh Khalid deporte. E li finn dir osi ki li pre pou fer deba avek mwa, pourvi ki mo zwir enn afidavit dan lakour, ki sa deba la zis mwa avek li, pa pou met Sheikh Khalid ladan, e kanmem ki arive dan deba la, Sheikh Khalid, li pou res indem, pa pou ena okenn desizion kont li. Alor, li pe dir mwa, mo bizin zwir enn afidavit dan lakour pou vinn fer deba avek li. Frer e ser an Islam, mo fer ou rapel, e inshallah mo pou scan sa lor Facebook ankor enn fwa, pou ki bann frer ki pa'nn resi get sa, zot pou trouve ki Kari Mansour avek so prop labous finn donn prev ki enn sef manter. Alor, let 16, siziem mwa 2014, ki mo ti adrese a Kari Mansour, mo dir li, mwa, Mohammad Yasin Burton, pe invit ou a enn diskision pasifik pou fer laverite eklate o Baitul Noor Hall, Site Martial, Port-Louis, inshallah, le zedi 19 zin 2014 a 8h30. Mo dir li, topik de nou diskision, se polemik konsernan Sheikh Khalid e bann Ahbash, ki ou mem ou finn explike dan ou livre La Voie de la Vérité, alor mo'nn rod pran samem kom topik, e mo rankont avek ou a Larivier Sitron. Mo'nn fer li kone ki li pou enn vre deba, sakenn pou ena sans egal. Mo'nn dir li pou ena de moderater, enn de sak kote, ki pou responsab pou bon deroulman de la diskision. Bann moderater pou kontrol le deroulman de la diskision konsernan letan, limit ki bizin respekte, e rapel a lord ninport ki partizan ki pe anpes le bon deroulman de la diskision. Mo finn dir li pou sak argiman pou ena enn maximum de 5 minit de sak kote. Setadir kan enn pe koze, lot pe bizin res trankil, sakenn pou gagn so 5 minit pou devlop so argiman. Mo finn dir ena ledrwa pou filme la diskision, e mo'nn dir pou bann rezon de sekirite. Get bien, zame mo ti rod lager, mwa. Zame mo'nn fer sa pou fer dezord, mwa. Kari Mansour, se enn sef manter, frer e ser an Islam. Mo'nn dir pou bann rezon de sekirite, nou pou ena selman set dimoun de sak kote. Kari Mansour e mwa, setadir de dimoun ki pe fer deba, pa konte, set dimoun de sak kote. Mo'nn dir pa pou ena drwa pou ena mem enn dimoun anplis. Nou anvi ki enn deba ekitab, e ki lazistis pou tou dimoun. Get ki mo'nn dir, etan done ki Sheikh Khalid konserne par ladiskision, li otman rekomande. Mo pa'nn dir li obligatwar, mo pa'nn dir ki bizin amenn li. Mo krwar ki Kari Mansour, telman li pe deklar gran koneser de lalang arab, li pe koumans oubliye so lalang maternel, lalang kreol. Li otman rekomande ki ou amenn li avek ou. Kifer mo'nn dir li otman rekomande? Pou ki kan mo prezant bann argiman kot Sheikh Khalid finn fane, Kari Mansour pou dir mwa, be li pa la. Pa pou kapav konfirm sa. Kouma pou konfirme? Li pa la. Alor, lakoz sa, mo'nn dir li rekomande pou amenn Sheikh Khalid, pou ki Sheikh Khalid gagn lokazion pou defann li. Parski kouma ou pou amenn bann argiman dan faver enn dimoun ki li pa la? Mo'nn fer sa avek niyet, Allah temwin, ki Sheikh Khalid, li gagn so lokazion pou defann li. E lakoz sa, mo'nn dir li otman rekomande, me mo pa'nn fors li, dir li oblize amenn Sheikh Khalid. Donk, li enn manter, li finn gagn enn diplom oubien mem enn degre dan koz manti. Mo'nn dir pou ena bann polisie pou mintenir lord e asire ki tou pe deroul dan lekalm. Mo'nn dir laverite pou eklate, inshallah, e mo finn sit. Frer e ser an Islam, Kari Mansour dir koumsa ki li finn gagn bann ransegnman avek gouvernman ki ti ena sa lepok la, ki pa ti pou ena okenn deba nanye sa, mo ti pe zis fer sa pou kre enn dezord, lerla Sheikh Khalid deporte, swadizan lakoz li ena sa dezord la, fer li retourn dan so pei. Alor, Kari Mansour dir ki zis pou ki pena okenn problem pou Sheikh Khalid, li pa finn vinn dan sa deba la, ki pou pa fer li per, mo'nn apel sa enn diskision pasifik, parski mo'nn panse ki petet li kapav sove ladan. Mo'nn panse ki petet, mo dir petet, li kapav sove ladan. Alor, mo'nn met sa, frer e ser an Islam. Zize oumem, Allah Taala inn donn ou akl, inn donn ou lintelizans. Si vreman mo bi ti anvi fer dezord laba, amenn dimoun pou fer dezord, kifer mo'nn dir pou ena bann polisie pou mintenir lord e sekirite ki tou deroul dan lekalm? Mo ti explike sa lepok la, bann frer ki pa lor Facebook, mo redir zot li, mo finn ekrir komiser de polis, let ofisiel o komiser de polis. Mo finn ekrir Albert Comby. Mo finn al sir plas Albert Comby e osi stasion Plaine Verte. Mo'nn oule ki ena prezans polisie pou ki pena dezord ladan. Inspekter Abdul Hakim, marhoum Inspekter Abdul Hakim, ki finn fini teka, si li ti la, li ti pou temwagne. Kouma kan mo'nn al laba, finn telefonn Anas Matoura, li dir koumsa ki zot pa ankor deside ki zot pou fer. Lerla, enn merkredi swar, li vinn kit let ki zot pa pou vinn dan diskision pasifik. Donk, si mo ti ena lintansion pou kre dezord, mo pa ti pou rod lapolis, mo pa ti pou ekrir komiser de polis, mo pa ti pou al Albert Comby, mo pa ti pou al stasion Plaine Verte, mo ti net fer li koumsa mem, apre enn bagar leve, mo pa'nn fer sa, frer e ser an Islam. Mo'nn anvi ki enn deba ekitab, sakenn gagn zot sans. Sheikh Khalid osi, mem si li pa pe pran par dan deba la, li gagn sans pou li defann li, me mo ti dir deba li ant mwa avek Kari Mansour. Pou ki pena dezord, okontrer, si mo ti anvi enn dezord, mo les seki anvi vini, mo amenn sa kantite ki mo anvi, mo dir set dimoun de sak kote, donk pena dezord. Selman filme, met lor YouTube pou ki tou dimoun trouve ki finn arive apre. Mo dir pou ena lapolis ki pou vey o sekirite. Setadir ki mo bi se pa dezord, se enn vre deba ki fer laverite eklate. Me ki Kari Mansour fer? Li'nn avoy mwa enn let. Alor, mo let ki mo ti anvwaye avan ki nou al pli lwin, vwala, se let ki mo ti anvway a Kari Mansour. Mo'nn anvway sa let la e mo ti fer scan sa lor Facebook. pou ki ena enn vre deba, mo pou reskann li, koumsa bann frer e ser ki pa finn gagn lokazion pou lir, fer enn devwar, li inportan pou lir sa let, kot mo'nn challenge Kari Mansour pou enn deba, me mo'nn apel li diskision pasifik, parski mo ti pe panse ki petet li kapav sove. Mo pa ti krwar 100%, mo ti panse petet li kapav sove, mo'nn apel li diskision pasifik. La osi, li'nn sove dan deba kouma enn sef kapon. Alor, ki'nn arive? Li'nn avoy mwa repons. 17, 6em mwa 2014, referans, let dinvitasion a enn diskision pasifik e à l'attention de Mohammad Yasin Burton. Li dir, swit a to let dinvitasion ki mo'nn resevwar le 16 zin 2014 ver 17h50 pou enn diskision pasifik, alor pran not e konesans de sesi. Mo pa dispoze, dir ou pa dispoze la, an let kapital. Setadir ki li pa dispoze, get bien frer e ser an Islam. Ou pou trouve par oumem kouma enn sef mounafik, enn sef manter sa. Atraver so prop parol, atraver so prop lekritir. Li dir, mo pa dispoze, pa dispoze la an let kapital, gagn okenn diskision avek twa lor size dapre twa, polemik konsernan Sheikh Khalid e bann Ahbas, oubien lor size rankont a Larivier Sitron pou bann rezon swivan, li koumans dir tel tel rezon, bann kiksoz, bann rezon bien banal. Bann rezon bien banal. Alor, li dir e li met sa an kapital, li pa dispoze pou gagn okenn diskision ar mwa lor sa size ki mo'nn dir la. Aster la ki li pe fer? Li dir li dispoze pou fer deba ar mwa, selman zwir enn afidavit dan lakour. Lamem kler. Par so parol avek li ekrir, klerman li enn mounafik. Li ti dir li pa dispoze gagn okenn diskision avek. La li pe dir, zwir enn afidavit dan lakour. Sa mo'nn dir frer e ser an Islam. Mo krwar dan Larivier Sitron, finn ariv ler pou fer kontribision pou aranz enn rehabilitation center pou bann preser pagan. E sir, Kari Mansour rant an premie, li koup riban laba. Limem li gagn admision an premie laba. Alor, li pa dispoze, li dir anba, li dir, an se ki konsern din, se selman e selman bann oulama ki bien verse dan din ki pou trouv solision, pa bann ki a to nivo. Ar to lame to'nn ekrir ki to pa dispoze pou gagn okenn diskision ar mwa. E la, telman so bann swiver aveg inn trouve ki dimoun pe trouv sa drol, kouma enn swadizan gran defanser din pa pe kapav vinn mat avek enn sinp profeser Islamic Studies, alor li trouve ki so bann swiver aveg, zot lespri kapav ouver, ena kapav kit li. Dayer, ena mem finn deza kit li. Alor li kalkile, la li bizin, kouma dir, invant bann kiksoz pou soulaz leker so bann swiver aveg. Si vreman Kari Mansour, so bi, li ti anvi fer enn deba avek mwa, me selman bizin zwir enn afidavit. Be li ti bizin fini met li lor la, frer e ser an Islam. Li ti bizin, kan li'nn avoy mwa samem, li ti bizin dir, be gete, zwir enn afidavit, lerla nou fer deba la. Non. Ladan li met, li pa dispoze gagn okenn diskision ar mwa. Zis bann alim, li dir. Ar mwa, li pa dispoze. E la, fek la, dan sa kozri ki li'nn fer a Masjid Gurdwara Madina, ki sannla Sunna Jamaat, li dir li pre pou enn deba. Mounafik. Isi, li met li pa dispoze pou fer deba, okenn diskision ar mwa. Aster li dir li dispoze. Lamem ou gagn prev, depi so lekritir, depi seki li'nn dir, ki li enn sef mounafik. E sa enn kout la bizin zwir enn afidavit ki sa pa pou met Sheikh Khalid dan difikilte, sa zis ant mwa avek li, nou asim konsekans deba la, dan okenn ka sa pa pou afekte Sheikh Khalid. Me kifer pa ti met sa isi? An realite la kler, mo bann frer. Sa let la, li'nn avoy mwa, kan mo finn avoy li, enn ou de zour apre, li'nn fini avoy mwa sa let la. Alor, letan li pa'nn avoye, li pa ti ankor gagn lespri kouma pou invant mansonz, pou anpes dimoun trouve ki kom enn sef kapon, li'nn sove dan deba. Pa ti ankor. Alor, remark bien, sa zistwar ki li'nn rakonte, ki li per ki Sheikh Khalid deporte la, enn semenn anviron apre, Petet linn pas bann nwit blans, lerla linn resi invant sa foste la. Linn pran boukou letan avan resi invant sa foste la, linn bizin fouy so lespri, petet pa'nn dormi bann nwit blans, lerla linn fouy sa. Remarke bann ki'nn swiv laktialite kouma bizin, laverite la kler devan zot. Kari Mansour, par so langaz, par so lekritir mem, finn montre li enn manter, li enn mounafik. Deziem kiksoz, frer e ser misilman. Kone dan Masjid Gulzar-e Madina laba, laba ena mem bann swiver aveg, ena pa mem lor Facebook, zot pa lor YouTube. Mansour dir koumsa, mo koz manti, mo apiye, mo montre mo lor laverite. Mo dir Mansour, tann bien. Li koz enn gro manti, pena nanye de drol. Enn dimoun ki finn koz gro manti lor Allah Taala, lor Koran Sharif, li finn fer fo serman, me pa drol ki sa dimoun la, toutlong so lavi, kouma so lintere an danze, li koz manti. Li finn vinn enn manter a gogo, kouma nou dir. Mansonz a gogo ena kot Kari Mansour. Alor, li dir dan Masjid Gulzar-e Madina ki topik mo'nn swazir, swadizan pou fer deba ar li. Eski enn preser kapav koz manti? Frer e ser an Islam, mo pou reskann sa let ki mo ti anvway li pou enn diskision pasifik. Topik la, se polemik konsernan Sheikh Khalid e bann Ahbash. Kifer? Parski dan so liv, swadizan La Voie de la Vérité, samem tit linn servi, polemik konsernan Sheikh Khalid e bann Ahbash, mo dir, pran samem. Me selman mo'nn azout enn bout ladan, pouki pa les maske laverite, pouki laverite eklate. Mo'nn dir, mo rankont avek li a Larivier Sitron. Dayer, li isi, kan let linn avoy mwa, linn dir, avek twa lor size polemik konsernan Sheikh Khalid e bann Ahbash, oubien lor size rankont a Larivier Sitron. Setadir ki linn dakor ki size la, se polemik konsernan Sheikh Khalid e bann Ahbash, e mo rankont a Larivier Sitron. Si arive pa pe trouv li kler lor webcam, inshallah, mo pou skann sa ankor enn fwa lor Facebook, ou gete limem, linn ekrir size la, se polemik konsernan Sheikh Khalid e bann Ahbash, rankont a Larivier Sitron. Alor, li koz enn gran manti, li kone laba dan masjid ena de pa gete mem Facebook, YouTube, tousa, li dir swadizan ki topik nou diskision pasifik, eski enn preser kapav koz manti? Kan mo finn dir sa, frer? Bann frer e ser an Islam, si zot trouv ki plas kot mo finn ekrir ki topik pou diskision pasifik, se seki Kari Mansour inn dir, eski enn preser kapav koz manti? Fer mwa kone. Fer mwa kone. Me zame okenn plas mo pa'nn dir sa. Ou pou trouve ki Kari Mansour se enn sef manter. Mwa, mo dir Mansour, mo challenge twa, enn challenge sa. Montre mwa kot sa mo'nn dir ki topik diskision pasifik, se eski enn preser kapav koz manti? Kot sa mo'nn dir sa? To'nn koz enn gro manti, parski Kari Mansour, to enn sef manter, to enn manter nimero 1, to enn manter profesionel. To'nn koz gro manti, zis pou anbet bann swiver aveg ki san konn nanye. San konn nanye, subhanallah, mashallah. Laba kisannla linn dir pou amene? Prezans de bann oulama. Kisannla oulama? Anas Matura, Kari Rafik. Frer, ser an Islam, pa bliye, kan Kari Mansour ti pe defann Sunnat Jamaat onorableman, Ahbash pa ti ankor vinn Moris. Kan Masjid Al-Aqsa, Kari Rafik ti dan masjid, kan mo ti dir ki bizin amenn Kari Mansour isi, li pe defann Sunnat Jamaat pou li fer kozri, Kari Rafik touletan ti ankoler ar mwa, touletan ti pe gagn diskision, li dir mwa to kapav amenn enn dimoun kontroversab, enn dimoun ki pou fout dezord dan masjid, tousala ti pe dir mwa. Mo'nn gagn boukou diskision zis lakoz mo ti anvi amenn Kari Mansour dan masjid, parski sa lepok la pa ti trouv, li pa'nn fer nanye de mal, li ti enn dign defanser Sunnat Jamaat. Kari Rafik pa ti aksepte ditou. Dayer, kan mo ti al zwenn Kari Mansour a Larivier Sitron, limem ar so labous, linn dir, ti dir ki Kari Rafik pa dakor avek li. Li dir mem li pa dakor ar li, selman li al laba. Kapav demanti sa? Oubien to ena anvi fer enn lot fo serman lor Koran Sharif Kari Mansour? Li pa drol. Li pa drol, to kapav fer li twa, parski to'nn deza fer li. Alor, Kari Rafiq pe asiz akote li, kan inn fini, kozri inn fini, Kari Rafiq pe koz dan so zorey, swadizan donn Kari Mansour enn nouvo argiman. Ki argiman? Bann dimoun ki tir fatwa kouf ator atraver sa fatwa la pou retourn kont limem. Mo pa kont seki inn dir. Me li sagrinan zordi ki Kari Rafiq limem li pa ti le santi Kari Mansour, kan Kari Mansour so konba ti bon, li pa ti kontan li. Letan Kari Mansour finn vann dinn, aster la li ansam ar li. Dan ki deg sa briani la inn kwi, frer, ser an Islam? Kari Mansour mem abitie dir sa. Alor, ki arive? Kari Mansour dir wi, sertennman, koumadir Kari Rafiq inn donn enn lespri, pe soutenir li, seki li pe dir. Alor, Kari Mansour vini, vinn dir ki pa gagn drwa donn fatwa kouf, mem enn imam, enn maulana, enn moufti, nanye pa kapav, bizin enn mujtahid. Ah bon? Pe rod dir ki mo'nn donn fatwa kouf, mo'nn fer erer. Ok, bay, korek. Mo'nn fer erer. Ou ena anvi tann dir ki mo'nn fer erer, ok, bay. Me selman, si ou'nn dir ki mo'nn fer erer, be kondann seki pa bon avek zistis. Ou pe dir mo'nn fer erer. Ale bay, zis pou fer ou plezir, mo'nn fer erer. Ok. Me tou sa bann fatwa kouf ki Sheikh Khalid finn dir dan Masjid Al-Aqsa, li pa dan Al-Aqsa, li. Li pa dan Masjid Al-Aqsa, me li zis, koumadir, lakoz li pa ti pe gagn mikro dan Masjid Al-Aqsa, letan inn donn li mikro, inn donn Kari Mansour mikro dan Masjid Al-Aqsa, li'nn vir Sunnat Jamaat anba lao, li'nn kraz Sunnat Jamaat, li'nn trair Sunnat Jamaat. Zis kom enn rekonesans a sa bann manm komite ki pa ti le santi li. Zot ti dir li'nn koz kont manze ourous, zis kom enn rekonesans pou bann la. Alor, la li'nn koumans fer kanpagn dan zot faver. Li koumans koz enn ta manti, net li koumans lav tou bann malpropte ki Sheikh Khalid pe fer. Alor, frer, ser an Islam, realize komie fwa Sheikh Khalid, pou bann dimoun ki pa dakor ar li, dir zot tom dan kouf, sa se kouf, lot kouf, bann ki krwar ki bebet pe ronz lekor Ayoub alayhis salam, kouf. Pa dir, bon, sa mo pa dakor, sa, me fini ar li, ixtilaf, kouf. Me tou sa bann fatwa kouf ki Sheikh Khalid finn tire, bann fatwa kouf ki Sheikh Khalid inn tire, bann takfir ilegal de bann Ahbash antie lemond, kifer twa Kari Mansour to pa denons sa? Ah bon? Ah bon? Si enn dimoun li kont Ahbash, li pe denons foste Ahbash, si li tir fatwa kouf, alor sa dimoun la limem li tom dan kouf. Me si enn dimoun li ansam avek bann Ahbash, li ansam avek Kari Mansour, mem li tir fatwa kouf, sa pa fer nanye. Ki kalite linzistis ki zot pe fer anver din Islam? Zot pou et rekoni le zour de Yawmul Qiyamah kom bann gran tret anver din Islam. Se lakoz samem, frer e ser an Islam, mo fer enn lapel a zot tou ki ini nou lafors. Pas sa bann mesaz la. Mo dir zot, ninport ki posting ki mo'nn mete lor Facebook, ki ou trouve ou kapav fer kopi, pa ezite fer kopi. Partaz sa maximum dimoun, parski dan sa lepok ki nou pe viv la, ena voler iman plis ki voler dan lakaz dimoun. E ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou de sa bann preser malefik, bann profeser mounafik, manter, kouma Sheikh Khalid e Kari Mansour, e prezerv nou depi nou dernie lesouf lor Sirat al-Mustaqim. Wa ma alayna illa al-balagh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.